Otro gremio de este pueblo que tenía mucha vida era el de los colchoneros, que los feban a medida de la cama que tenises, fuese gran o fuese chica. Ixa faena se feba cuando se arrimaba el buen tiempo. Veyevas en primavera muchos colchons per los patios y a las mullers a tambetas, o escarpinando la llana variada con el manero de cullir las oliveras, pa que quedase esponjosa y se asolase la tierra. Y se montaba el colchón y se cusiban las telas de rodillas per el suelo con unas agullas recias. Cuando eban recién paraos, los colchons feban un bulto que quasi se precisaba pa la cama una escalera, porque tamé eban pro altas las camas de las abuelas, y si encima te metebas, no en látex ni espuma fina, sino en llana ben variada d'esquilar las millors huellas, tenibas que dar un brinco pa chitate y levantate y parané mucha cuenta de no caer pe la noche, que la nafra que te febas te quedaba en la cabeza como señal de fel simple u de dormir a pata suelta. Aún me acuerdo de veyer el cuarto de los abuelos, la cónsula con la lluna, una miqueta picada, la cómoda, la tombilla, donde se meteban las brasas para revenir la polilla, y calentaba en la cama, el ajuá y las puntillas, la máquina de cusir, los guantes y la mantilla, la pieleta del abrigo pa ir los domingos a misa, y en un cofre chiquerrín pa fer el moño las horquillas. Ni hay que recordar historias pa valorar más lo nuevo, y que quede en la memoria como feban los dos cletos, los poetas de Estadilla y antes Bernabé Romeo. No quiero ser romancera, pero penso que preusano, y también recomendable, fe un manual estadillano. Recoge lo que se sabe, de los usos y costumbres, no dixalas de la mano, sino será lengua muerta el baixo ribagorzano en la tierra aragonesa dentro de muy pocos años. Y contarán todas las gestas de guerreros medievals que son de la nuestra tierra, alguno de Cataluña como Minals Fontanal, que recordaba la historia de Bernardo Ribagorza. Y mos tendrán que enseñar cómo se diba tal cosa en la lengua natural, como va fer Saroyandi, un francés que se va estar per la zona prous veranos, treballant como becario, recollint del habla oral, expresiones y remembranzas de la chen de Ribagorza, y todas se repliegaban en una universidad, no pas la de Zaragoza, sino la de otra ciudad, de una miqueta más lejos, don su muller va entregar, cuan Saroyandi moriba, ixe preciau material. En la ciudad de Burdeos, prous décadas van estar ixos vocablos tan nuestros y que sonaban tan mal que feban mal las orellas. Esta lengua tan brutal ni hay que mirar de apoyala, dende las instituciones, como aquellos especímens en peligro de extinción. Y protege las palabras como un parque natural, donde se dan las flors más majas distintas de otros lugares.